kohendus stress enne võistlust maha ja kuidas siis tunded on niimoodi ennem seda suurt teatevõistlust? Tunded on head. Ma olen harjutanud magamiskotti pugemist 23 päeva. Seal ta on, nii. Koti, kuidas pannkooki tegemiseks? Ma ei tea, ma ei ole elus priimuse peal pannkooki teinud, aga täna on esimest korda, üks kord ikka. Aga pannkooki peal saab kohe tegema. Ja kuidas sul tunded on? Minul tuleb kõik loomulikult intelligentsist. Ja kolm karu. Nii et teie võite juba vaikselt tunda siia valmis. On, kui esimene ülesanne on koos täidetud. Kui telk on püsti, siis telk uuesti kokku ja kolmanda ülesande juurde. Ja ongi kamba peale tule üles saamine. Ja... Tule ühes on juures, kas mul on ka ettevaadrik, sest noas on väga teavas ja leegi pole väga kuul. Selline ettevaatus abinõu kõigile. Ja viimane ülesanne, kui kolm eelnevat ülesannet on täidetud, siis viimane ülesanne on siin samas ja ettevalmistatud pannkoogi taignast pannkoogi küpsetamine. Ja võistlus lõpeb siis, kui pannkook on ka söödud, kamba peale söödud. Ootavasti maitsid siin siin. Läks! Nii! Juhu! Nii. Ole valmis. Ole valmis. Hüppa sisse. Noh, kinni! Juhksed on vahel ju. Jumal küll! Noh! Vale pool ju! Kogu tiiab sees! Sessi. Tule maa kõra. See on praak, brat. Meil on praak. Mis praak? See on see mingi praak. Nii. Korras. Kus kott on? Ühe võistkonnal on siis magamiskott juba aga kokku pandud ja nemad on asunud teise ülesse kolooni, et siis teise kohta panemise juurde. Nii, kohe järgmise juurde, nagu see on valmis. Kohe järgi ka teine võistkond. Anta. Nii, läks! Osta, mis teilt? Kui nii kate? Rõtta! Siin on õpetus. Kus ma näed sinu siin? Paneme need torka, tulisid tukka vajad maha. Ma arvan, et niimoodi käib. Jah, nii käib. Torka jah. Ma lihtsalt tema... Teine siis, see ongi korras. Võib keskelt kiin ja näed. Hop! Väga hea. Kus see punane sai? Tuleb rebime järgi! Nii, tehk vähemasti ühele võistkonnal kulipunkt. Ei ole rohkem mida. Tea banaali kelle ja korra. Korras! Kaku! Etud! Teksud! Sa võist. Ma olen ninja. Jaa. Anna mulle see, ma käin. Airi, võtta. Võtta, tõmba sealt välja, see tuli. Kõik peal. Kõik peal. Kõik peal. Kõik peal. Kõik peal. Kõik peal.
Vahes nurgas on kinni, tuulid ära. Kükita lihtsalt. Kükita, me teeme. Kükita, kus need lähevad kärsti? Nende peale. Tuuline. Mis on see? No selle, pane see allagi. Mul oleks vaja, oodatud, mul paper vaja enne kärsama saada. No. Need suured ka kohe. Näed, vaata, need lähevad ka põlema. Näe, suured lähevad ka nüüd. Nii, see läheb ka, näed, see on kõigepealt. Soe, mõnus. Lahe, jah? Mõnus, soe. Kas põleb? Põleb. Põleb, jah? Nii, no. Oota, veel ei põleb, aga põleb paber. Jah. Aga põleb. Nii, ja valmis. Pane, pane, alla poole. Aga kui hakkab auk jääb pärast? Viin selle kaugemale või? Ei, ma tahan siia. Aga teete seal kohal või? No kuule, ega ma nüüd kohal. Ole see põlema. Ole põlema. Me hoiame soojas panni. Panni soojendamine? Läks või? Jaa. Nii, viige kaugemale. Pann peale. Mina ei julge viie seda. Natuke ebatakas koha peale on tagasi. Läheb läheb. Tule siis. Viie, lisete tule siis ära. Näppu teeme ühe suure valmis. Kus on lusikas on? Väga hea. 2 eurot pann kook. Suura, siin on lusika taas kogu. Jäämme korraga. Ei saa praegu. Juba läheb kärsama. Teeme lastele ka kooki. Mis ette hakkas sööma? Paneme ühe kooki veel. Võtta ka valla, valla kohe peale. Kuline ju. Ega muud moodi ei saa. Veel. Oota, lükka nüüd laiali. Teeme siis see muudus. Meil on asunud juurde. Ja nendel siis pakume ka siia. Te ise ära söömas. Me aitame olla. Päris hea. Kokki tõed. Suhkrut on vähe, aga... Palun. No nii, sõtte natka. Söö ära. Nüüd on kõrvalik metsmaasiga maas peale. Väiks hästi sobib, eks? Jah. Mida siis jäänud sinna? Praegu siis juba lisa vaid kooki üksatamas. Appa! Kolm karu on kaasud. Iga üks sai termostassi. Vau! Suur aitäh! Siis teie soe jooks sees. Aga! Kuna napit, meie teine meeskond jäi maha, siis ka nemad väärivad kahtlemata auhinda, nii et 3 karuga teile termostassi. Juhu!